Méditer sur les souffrances du Christ. Père céleste, en ce temps de prière et de recueillement, mon âme se tourne vers toi, contemplant l'agonie de ton Fils bien-aimé. Les souffrances du Christ ne sont pas de simples douleurs d'un corps supplicié, mais l'expression ultime d'un amour insondable. Chaque coup de fouet, chaque crachat reçu, chaque moquerie infligée était une réponse au poids de nos fautes. Il a porté la douleur de l'humanité. Il a pris sur lui les blessures de nos âmes errantes. Éternel, ouvre mes yeux à cette réalité bouleversante. Que je ne détourne pas mon regard de son visage meurtri, que mon cœur ne s'endurcisse pas face à son sacrifice. Il aurait pu refuser la coupe, mais par amour pour moi, pour nous, il a accepté d'être broyé sous le poids de l'iniquité. Il était transpercé à cause de nos crimes, écrasé à cause de nos fautes. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses blessures que nous sommes guéris. Ésaïe 53:5. Ô Dieu d'amour, fais grandir en moi une profonde reconnaissance pour cette souffrance offerte en rançon. Trop souvent, je banalise la croix. Trop souvent, je la regarde comme un événement lointain, alors qu'elle est la clé même de mon salut. Apprends-moi à méditer sur le supplice de ton Fils, non pas avec un regard de spectateur, mais avec celui d'un cœur contrit, qui comprend que c'est son propre péché qui a cloué Jésus sur le bois. Mon âme tremble en pensant aux clous transperçant ses mains, à la couronne d'épines enfoncée sur son front. Seigneur, comment pourrais-je rester indifférent face à tant d'amour? Comment pourrais-je ne pas être bouleversé par cette obéissance jusqu'à la mort? Que la contemplation de la croix ne soit pas pour moi une habitude religieuse, mais un chemin de transformation intérieure. Accorde-moi, Père, un cœur qui pleure devant le sacrifice de ton Fils. Que mes larmes ne soient pas vaines, mais qu'elles lavent mon être de toute arrogance, de toute légèreté face au mystère du salut. Que la croix devienne mon refuge, mon abri, l'endroit où je viens déposer mes fardeaux, sachant qu'il les a déjà portés. Seigneur, permets-moi d'entrer pleinement dans le mystère de cette passion. Que mon esprit soit saisi d'émerveillement devant cet amour qui se donne sans retenue. Que mon cœur s'attache à toi comme un enfant s'accroche à son père, trouvant dans ton sacrifice la source de ma vie nouvelle. Car si le Christ a tant souffert, ce n'est pas pour que je demeure dans l'ombre du péché, mais pour que je ressuscite avec lui dans la lumière de la vie éternelle. Acceptez les épreuves avec foi et courage. Père Tout-Puissant, tandis que je contemple le chemin douloureux de ton Fils vers le calvaire, je prends conscience que ma propre route est parsemée d'épreuves et de douleurs. Les pierres du chemin, les coups du sort, les incompréhensions et les larmes sont autant de fardeaux qui parfois me font vaciller. Pourtant, ô Père, c'est en regardant Jésus, courbé sous le poids de sa croix, que je trouve la force de me relever et d'avancer. Le Christ n'a pas fui sa mission. Il aurait pu appeler les légions d'anges à son secours, Matthieu 26:53. Mais il a choisi d'obéir, de se donner tout entier, malgré l'agonie et l'abandon. Apprends-moi, Seigneur, à ne pas fuir mes propres épreuves, à ne pas les voir comme des malédictions, mais comme un chemin de purification et de grâce. Si ton Fils a trouvé la force de porter sa croix jusqu'au bout, c'est qu'en lui résidait une confiance absolue en ton dessein. Fais grandir en moi cette confiance. Dans les jours sombres, lorsque tout semble s'effondrer, lorsque les vents contraires m'empêchent d'avancer, rappelle-moi que chaque souffrance, lorsqu'elle est offerte avec amour, devient un chemin de sanctification. Aide-moi à voir dans mes difficultés une occasion de grandir, d'aimer davantage, de m'unir à la passion du Christ pour en partager la gloire. Parfois, Père, la douleur est si intense que l'envie d'abandonner me saisit. Les forces me manquent et mon cœur crie à l'injustice. Mais alors, je repense à ton Fils tombant sous le poids du bois, à sa chair meurtrie, à son regard tourné vers le ciel. Il n'a pas abandonné. Il a trouvé en toi la force de se relever, de faire un pas de plus, puis un autre, jusqu'à atteindre le Golgotha. Inspire-moi cette même persévérance, ce même abandon entre tes mains. Seigneur d'amour, je ne veux pas me rebeller contre la croix que tu permets dans ma vie. Aide-moi à l'embrasser avec humilité, à l'offrir comme une prière silencieuse, un acte d'amour qui te glorifie. Que mes souffrances, grandes ou petites, ne soient pas stériles, mais qu'elles portent du fruit, qu'elles me transforment intérieurement et qu'elles servent aussi à soulager celles des autres.
Je sais que tu es un Dieu fidèle, que tu ne permets aucune épreuve sans m'accorder la grâce de la traverser. 1 Corinthiens 10, 13. Alors, je veux avancer avec courage, non pas en comptant sur mes propres forces, mais en m'appuyant sur toi, en m'abandonnant à ta sagesse. Que mon cœur ne se trouble pas lorsque les ténèbres s'abattent. Que je ne perde jamais de vue que derrière la croix se cache l'aurore de la résurrection. Portez sa croix avec amour et confiance. Dieu de lumière et de vérité, en ce jour où je viens me tenir humblement devant toi, je reconnais la lourdeur de la croix que tu as déposée sur mes épaules. Elle est parfois pesante, Seigneur, elle me fatigue et me fait chanceler. Mais en regardant ton Fils, je comprends qu'elle n'est pas un fardeau sans signification, mais un chemin vers toi. Jésus n'a pas simplement porté sa croix, il l'a embrassée. Il l'a acceptée non pas comme un mal inévitable, mais comme l'instrument de notre rédemption. Apprends-moi, Seigneur, à voir ma propre croix non comme un châtiment, mais comme une opportunité d'union avec toi. Dans les moments de douleur, quand mon cœur crie à l'injustice et que mon âme vacille sous le poids du découragement, rappelle-moi que je ne suis pas seul. Toi, qui as tout donné par amour, tu es là, à mes côtés. Lorsque la fatigue m'envahit, lorsque les incompréhensions me submergent, donne-moi la force de ne pas fuir. Comme Simon de Cyrène vient m'aider à porter mon fardeau, Luc 23, 26. Aide-moi à voir dans mes épreuves une occasion d'aimer davantage, de me détacher de mon orgueil et de mes peurs, de me remettre entièrement entre tes mains. Trop souvent, je cherche à éviter la souffrance, à contourner les difficultés au lieu de les affronter avec courage. Pourtant, tu m'appelles à te suivre, à prendre ma croix et à marcher avec confiance, sachant que derrière la douleur, il y a une gloire plus grande, une joie que le monde ne peut donner. Matthieu 16, 24. Seigneur d'espérance, enseigne-moi à porter ma croix, non dans la résignation, mais dans la foi. Que je l'accepte avec amour, en voyant en elle un moyen de me rapprocher de toi. Aide-moi à comprendre que tout sacrifice offert avec amour devient une semence de vie éternelle. Que mes larmes, déposées à tes pieds, deviennent une prière silencieuse qui te glorifie. Quand l'incompréhension m'accable, lorsque le rejet et la souffrance me frappent, donne-moi la grâce de répondre comme ton Fils, avec amour et pardon. Car c'est dans le don de soi que réside la véritable victoire, et c'est en portant ma croix avec amour que je marche véritablement à ta suite. Seigneur, transforme ma faiblesse en force, mon doute en foi, ma douleur en offrande. Que je ne cherche pas à fuir, mais à te suivre, certain que chaque pas que je fais dans l'épreuve me rapproche un peu plus de ton cœur. Car après la croix vient la résurrection. Après la nuit, l'aurore. Après les larmes, la joie éternelle en toi.